Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем малалла пыраҫҫӗ. Пултарулӑх каҫӗнче паллӑ композиторӑн юррисем шӑранчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Филипп Лукин пуян еткерлӗх хӑварнӑ. 800 ытла юрӑ парнеленӗ вӑл. Ахальтен мар вӑл СССР патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш тата Дагестан республикисен искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ. Унӑн «Тухрӑм эпӗ Атӑл хӗррине», «Уҫланкӑри палан», «Ункӑ шывӗ» юррисене такам та пӗлет. Паллӑ композитор ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра сахал мар мероприяти йӗркелерӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнчи уяв та асра юлмалла иртрӗ. Тухса калаҫакансем пултаруллӑ ентешпе мухтаннине, мӑнаҫланнине, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ят-сумӗ ҫитӗнекен ӑрӑва пӗчӗклех тӑван ене юратма, упрама вӗрентнине каларӗҫ. Кама вӗрентнӗ вӑл, кампа пӗрле ӗҫленӗ вӑл. Ҫав ҫынсем пурте ӑна ырӑпа асӑнаҫҫӗ, чунтан, чӗререн тав тӑваҫҫӗ, мухтаҫҫӗ. Филипп Лукин хӑйӗн пурнӑҫне халӑха халалланӑ. Вӑйне шеллемесӗр ӗҫленӗ вӑл. Унӑн ӑсталӑхне ют ҫӗршывсенче те пысӑка хурса хакланӑ. Ентешӗмӗр ӗҫӗсем ҫамрӑк композиторсене малашлӑхра пулӑшса пырӗҫ. Юррисем вара халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр упранӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.